Bonswar tou dimoun ki pou get sa video la. Li mardi le 17 fevriye a 17h35, mo dan levese a Sin-Gabriel. Alor, se avek tristes ki mo pran konesans video ki Misie Jean-François Colette inn pibliye antan ki enn zournalis to radio TV e prezidan PTA Saint-Esprit La Ferme. Li fer set video se matin. Mo pe fer sa video la tou sinpleman pou fer enn mizopwin ki mo ti a bien kontan inn fer lor toradio.tv. Mo telefonn Misie Colette san okenn repons. Mo avoy li enn WhatsApp voicemail pou demann enn drwa de repons. E sela mo fer li depi 2 er mwin 10 de lapremidi, san okenn repons ziska mintnan. Alor, mo ti anvi dir de trwa ti zafer. Dabor, lefe. Mo ti invite yer pou partisip avek bann paran lekol La Ferme, dan grad 4, ki ti ena pou rankontre le headmaster, so bann asistan, ek manager RCEA, ainsi que madam Agathe, komiser de la fam e bien-et de la fami, ki vini antan ki enn paran dabor, e pa ditou kouma reprezantan Deputy Chief Commissioner. Mo osi, mo ti prezan, ainsi que le père Patrick Polydore. Alor, sa reynion la, li neseser parski nou ti invite pou ekout bann paran e pou gete ki manier nou kapav al delavan apre sitiasion difisil ki ti'nn deroule vandredi dernie, inplikan enn zelev ek bann lezot zelev, ainsi ki bann profeser, paran, et cetera. Sa zelev ki ti inplike, ki koz boukou de pertirbasion, se enn zelev ki dan grad 4, ki malad e ki ti ena enn konportman tre violan. Se pa premie fwa, me set fwa si, se te kelke soz de difisilman zerab. Alor, donk, le bi premie, se ekout bann paran e osi dir inpe o nivo RCEA, o nivo bann otorite, ki pe fer pou ki lekol kapav kontigne res enn lie sir pou tou zanfan, enn lie kot bann zanfan vinn aprann, kot bann profeser vinn fer zot travay, kot lakominote skoler kapav viv dan enn landrwa pezib. Me se te osi pou gete ki manier nou pou kapav pran swin sa zanfan ki violan e ki demann enn akonpagnman spesialize, ki demann ki et swivi dan enn lot kad pou li kontigne so ledikasion. Donk, bann demars pe fer avek bann diferan lotorite ki konserne, ikonpri avek Ombudsperson for Children. Donk, tou dimoun okouran de lasitiasion ki pe deroule e bann dimoun ki an responsabilite pe fer zot mie pou kapav trouv enn repons adapte, apropriye, pou ki lekol Saint-Esprit La Ferme kontigne et enn lie pezib e ki sa zanfan ki ena sa konportman violan la, kapav li osi gagn enn lakonpagnman ki permet li kapav restabilize e kontigne so semin, me dan enn landrwa plis adapte par rapor a so sitiasion. Alor, nou sousi premie, se lintere bann zanfan, tou bann zanfan. Bann zanfan ki viktim de sa violans la, me osi sa zanfan ki violan, ki merit osi d'et trete kouma le drwa de lanfan demande. Alor, mo'nn soke kan mo'nn trouv Misie Colette tenir bann propo grav pou mwa par rapor a enn zanfan. Kan li fer referans, par exanp, a nom zanfan la, so nom, enn nom indou, so paran, bann paran katolik. Mo poz mwa lakestion, me ki larelizion vinn fer dan sa sitiasion la? Deziem, kan li mansionn bann detay lor lasitiasion de lasante ou de lamaladi de set anfan, de so lospitalizasion, ki respe li pe montre pou sa zanfan la, ki merit an tou sirkonstans et respekte, mem si li kapav et violan. Epi, mo ti anvi osi dir, mo interoz mwa kan Misie Colette koze e dir lapolis pe fer sentri dan Kan Pintad kot zanfan la. Ki respe, la osi, ena pou sa zanfan la? Mo poz mwa lakestion, eski Misie Colette pa anime par le dezir de fer de lodimat, kouma dir, pou boukou dimoun tann li, boukou dimoun swiv li, et cetera. Mo pa kone, hein, mo poz kestion. Sinon, konsernan la personne qui a été remerciée hier, mo pa pou rant dan le kontra de travay ki lie li avek la RCEA. Sa, li konsern le de parti dabor. Epi, se enn kestion ki, si bizin regle, bizin regle o nivo bann lotorite di travay, et cetera. Me selman, mo ti anvi dir enn zafer o e for. À aucun moment, il a été question, pendant la réunion d'hier, d'enn profeser ki kapav vinn azir an konplisite avek bann paran pou organiz manifestasion, sipa ki zafer. Okontrer, toutlong rankont, nou dir ki paran, anfan, management, otorite piblik, nou tou nou ansam pou trouv enn solision, enn semin dan sa sitiasion konplex la. Alor, mwa, mo anvi ankor enn fwa remersie bann paran ki'nn demann sa rankont la, parski sa inn permi deklersir boukou de soz. Zame li pa ti kestion, sipa repitasion lekol, sipa repitasion RCEA, zame, la personn konserne napa ti vi kom enn bouk emiser, ouswa kom kikenn ki bizin port le sapo de tou seki pe arive pou sov loner RCEA ouswa legliz. Legliz pena, kouma dir, rod dimoun pou defann so loner, RCEA pa bizin rod dimoun pou defann so loner. Si nou fer erer, nou bizin kapav rekonet nou erer. Si legliz pa pe azir kouma bizin, li bizin kapav rekonet, nou pa bizin rod dimoun pou vinn kouver gaf ki legliz kapav pe komet. Donk, li inportan ki nou pa dir sa personn la inn et remersie akoz li sipoze side di kote de paran, e lerla legliz pa'nn apresie, legliz, kouma dir, inn met tou tor lor so ledo e li'nn pey le pri for an etan remersie. Mintnan, lapolis. So prezans ti esansielman pou vey aski sa zanfan la, si li ti vinn lekol, alor ki lekol inn pran dispozision pou ki li kapav kontign so bann klas, me depi kot li, nou pran dispozision pou ki sa zanfan la, li res asire ki li gagn proteksion, parski, piske ti ena telman koler le vandredi, et cetera, nou panse ki kitfwa sekirite zanfan la menase, nou ti anvi ki sa zanfan la pa vinn dan lekol e pa vinn otour de lekol, et cetera. E sete zisteman pou dekouraz so paran amenn li lekol, parski zot kone sa zanfan la, li ase inkontrolab, li kapav vini par limem, et cetera. Donk, pou evit ki ena kiksoz, se dan se sans la, pou lasekirite de tou lezanfan, ki ti ena enn prezans polisier, me mo anvi ankor enn fwa dir, mo ti prezan yer, e mwa ek mo lizie, mo pa'nn trouv okenn polisie avek matrak ou je ne sais pas quoi. Bann polisie pa ti la pou menas dimoun, pa ti la, kouma dir, pe veye, kouma dir, pe vinn lager ou pou vinn defann je sais pas quoi. Donk, li inportan ki nou et zis dan nou bann komanter, nou et zis dan seki nou pe dir. Parski sinon, nou kree bann sitiasion ki difisil apre pou nou arete. Alor, mo ti anvi, kom mo de lafin, dir ki nou dan karem, kouma zisteman ou'nn bien fer resortir Misie Colette. E dan le karem, nou apele pli ke zame a viv dan enn pli gran limilite, pou evit fer bann zafer pou gagn popilarite. Nou osi apele pou viv dan plis de verite, dan nou laksion kom dan nou parol. Alor, mo anvi sinpleman demann Bondie so lagras, ki li ekler nou, pou ki larezon, lonette e lape prevalwar ant nou tou. Pli ke zame, nou bizin ansam pou lite pou lintere tou zanfan de Rodrig, pou lintere ledikasion, pou li kontign avanse. Alor, silvouple, mo demann zot tou, anou fer sakenn nou zefor pou pa les bann zafer deteryore ankor plis atraver bann spekulasion, atraver bann parol ki nou tande agos, adrwat. Si nou bizin linformasion, mo panse li inportan nou vinn kot nou gagn linformasion e nou pa tann enn dimoun dir tel zafer, nou nek krwar li e nou azout lor la, et cetera. Sinon, nou pa pou fini ditou e nou pou depans boukou lenerzi a pase dan bann zafer ki petet nou ti kapav depans nou letan e lenerzi de manier ankor plis prodiktif, ke se swa dan ninport ki dimoun so travay ou so lokipasion ki li ena pou li fer. Alor vwala, mo espere sa de trwa mo la inn kanmem kapav aport enn sertenn lekilib par rapor a seki Misie Colette inn dir dan so propo, parski li bon osi ki nou kapav antann de de kote, de de son de klos. Mersi pou zot latansion e mo swet zot tou enn bonn kontiniasion dan zot semin de karem avek lape pou tou dimoun. Mersi ankor. Orevwar.